Na 2011 UNESCO a declara dia 30 di april como Dia Internacional di Jazz. Esaki ta como clausura di Jazz Appreciation Month. Na 2002, e Smithsonian Institute a declara luna di april como e Jazz Appreciation Month. Un luna pa celebra e herencia y historia rico di e genero musical unico aki. Merca ta celebra e luna mescos cu otro paisnan na mundo. Na Aruba, e aña aki ta observa e di 10 celebracion di Dia Internacional di Jazz, un iniciativa di e percusionista educador Carlos Bislip, cu for di aña pasa tin apoyo tambe di Minister di Cultura. E aña aki Carlos Bislip tin como invitado vocalista di jazz Leonor Helm. Telephone numbers, well, doing my rumbas with and then my sad thought. Aña pasa m'a get reconnected cu un Berklee alumnus cu ta un educador di canto na North Carolina Central University. Anto e ta duna les di canto online. Anto m'a uni un grupo di cantantenan di Aruba. Anto desde februari tur diasabra mi ta tumando les na mi cas na via Skype. Because you're so close, I want you to work twice as hard. El a train nan pa participa den International Jazz Day Celebration, anto e tambe como performer ta bini. Banda di dje, cu ta bini di Merca, e ta bini cu tres graduate students tambe di canto, cu e universidad di North Carolina a sponsor esey. Como e cantante tambe haci cierto research cu bon pa loke ta pasando den area di jazz. I give it a whirl, but I ain't gonna guy catching me. Mi a sinti asina honra cu mi efforts na aki nan a wordo reconoci na un nivel universitario, cu e universidad ta willing pa invest, no? Pa loke ta pasando aki nan. Anto, esey ta pa cuminsa cu e celebracion aki nan special. Tur riba e ta e di 10 bia cu mi ta haciendo e celebracion aki nan. When the music starts, you're gonna sing Cigarette Holder, A traves di e ultimo aña, varios cantante ta approach me pa canta den celebracion. Anto nan ta bin, nan ta canta mas bunita mes, nan ta canta un cantica, hala un banda, anto laga un otro instrumentalista improvisa, anto nan ta bin canta melodia back, anto pero esey no ta jazz singing, no? Anto mi kier haci echt un effort como educador, mi kier haci echt un effort pa trece concientisacion cu e jazz, vocal jazz cu serio. A little, little cottage on the outskirts. Aruba no tin un jazz vocal instructor. Dus cu e tecnologia nobo, anto e willingness di e cantante di Aruba, mas el a flourish anto. Anto mi hope ta cu hopi cantante por wak cu den tiki tempo e cantante nan aki di Aruba a progresa, nan ta canta den harmonia, nan ta canta den swing di jazz, anto cu por tin mas interes. Well, tremendo. Mañan atardi, concierto liber den cuadro di celebracion di Dia Internacional di Jazz, lo tuma luga na Renaissance Marketplace. Ademas di asina yama Aruba Vocal Jazz Ensemble, lo tin presentacion di Tropical Jazz Ensemble di trompetista Eduardo Maya y instrumentalista di steel pan Nel Scholten. Tambe e Caribbean Combo di alumno di Carlos Bislip. Hunto cu nan e invitado special di North Carolina Central University, Lenore Helm.